Ici le jeu se démultiplie au nous. Je ne nous vois plus à genoux, mais debout, caribou. Déballons les ballons, arpentant la plaine. Nos sabots s'imprimant dans le lichen. Dorénavant, droit dressé dans le dragon, assurant l'horizon. Nos panaches s'entrechoquent en une mâle émulation. Et bravant les hurlements de la meute, nos bramements nomment le monde. Nous sommes issus d'un sol immense qui nous a tissés métissés. Rebut de brins de laine tressés, très serrés, sans couture au sein d'une ceinture fléchée. Comme quelques queues clinquantes de comètes effilochées. Et si l'on suit le fil de notre textile, mène à la sortie du labyrinthe de pas qui nous éreinte depuis qu'ils ont mis nos torts dedans. Ils ont conquis nos territoires, pillé notre histoire et volé notre mémoire. Avec leur thèse de fou, ils nous ont dit: taisez-vous, vous êtes comme baisés sans sa ficelle. Perdu, déboussolé, vous n'êtes pas vous, vous êtes nous. Vous êtes dissous, vous ne valez pas dissous. Notre substrat vous subsume et la comparaison vous consume. Faux, nous venons d'avant, nous sommes antérieurs. Nous sommes des créateurs, pas des créatures, pas des caricatures. Notre maison n'a pas de cloison, mais quatre saisons, acclimatées au climat et faisant fi du frimat, nous avons parcouru par ces artères tout un continent titan. Notre espèce s'aspire à l'espace et son empreinte est partout. Tapis dans la toponymie, gravé dans le granit, arc-bouté dans les arches de nos dingues, tic-tic de la muraille de Chine, dans les champs et souchés sous la lune et les racines d'un être qui ne peut plus plier. C'est une histoire riche qui n'est sur aucune affiche et qu'on a laissé en friche dans nos caboches. Ce n'est que rocher fardoche, cosmogonie à l'agonie, dans le tombement d'une mémoire moisie. Sur nos épaules, on porte pourtant le pack-sack de passé épatant. Mais allons-nous mourir en main quand nous sommes des géants? Allons-nous mourir en main quand nous sommes des géants? Si t'on venu au nouveau monde, on a tenté les hivers et fabriqué de la terre. On avait la tête à la fête et le cœur au labeur. Opiniâtre, on n'a jamais laissé mourir le feu dans l'autre. Car nous avons la tête à Papineau, la longue langue locaste d'Acosta, le cœur corsaire de d'Iberville, qui envoie en nos veines le pur sang mêlé, mêlé de Riel et des Premières Nations. Nous avons l'aviron de Radisson, la vigueur de la Vérendrye, les jarrets de Joliette.